Zoo na, ib tsoom phooj ywg na, khib nyiab tsis khib nyiab, nyob ntawm tab laj no mas khib nyiab tshaj plaws li os. Thiab mas paug av tsis paug mas paug av tshaj plaws li. Muab ntxuav rau muab nqa rau pem tsev loj lauj. Muab thaij tso cov niag hav nyom no kom qhuav tso muab sau tso es muab coj mus tso pem tsev loj. Cov no mas yog cov tsis ua noj li os. Ho lub uas rau cov ua noj na, rau cov ua noj es noj tas ntxuav tas li na. Koj seb, paug mus no na, lub no na, ob hnub peb hnub xwb ces ntxuav ib zaug, ob hnub peb hnub ntxuav ib zaug, pas av mas ncho lug tuaj rau. Twb tag ces koj muab khwb rau lub no xwb os. Koj noj tas ces koj muab rau no tso no, ntxuav tas tso no mas paug los huv si ho. Cov no ces paub hais li tsis ua noj na, muab cia xwb ces muab tso mas paug av tsis paug, paug av tshaj plaws li. Ces muab tu tso yuav muab nqa rau pem tsev loj lauj. Ntawm no mas ntshe lam pom kev nyob ntsia Hmoob xwb, paug av tshaj plaws lauj. Thaum twg lawv mam tuaj txoj kev no ntshe yus tsis pom li os. Yus laus ces ntshe tsis pom li os. Hnub no yog vas thib 15 na, hnub no ces cov me nyuam sau yas na, sau yas ces kuv muab tej no tu, muab tu cia, muab tu rau muab nqa rau pem tsev loj na cov no na. Ho cov noj mas nws ua niaj hnub ua noj mas nws muaj nws paug tsis paug mas paug kom tshaj plaws, paug tshaj plaws li os lawm. Kuv tso peb caug tiag li os ib tsoom phooj ywg, pam dawb tawg tiag, pam dawb tawg, lub 12 hlis ntuj, tseem lub 12 hlis li na. Lub 12 hlis es pam dawb tawg os lawv lawv. Xav txog puag thaum tseem me nyuam yaus es pam dawb tawg no mas muaj muaj siab mas hais tias yuav txog peb caug es tsis muaj khaub ncaws hnav, me nyuam ntsuag, nim tsis muaj neeg nrhiav khaub ncaws rau yus hnav, txog peb caug es muaj tej xyoo es yus niam thiab yus txiv yog niam tshiab txiv tshiab, es nim sib sib ceg, es muaj tej xyoo twb tsis tau mov noj ib tsoom phooj ywg. Tu siab tshaj na. Nim no ces lam muab lub raj kas xev kauv puag tom hauv paus tuaj coj los qhib saib os, tu tu siab na. Nim no yus los ua neej yus tsis txom nyem los yus tej me nyuam tau noj tau haus lawm, txaj maim tshiab es niam txiv tsis raug es tej me nyuam ob leeg yug es tsis muaj kev cov nyom na ib tsoom phooj ywg. Hais rau nej tej tub tej ntxhais es yog hais tias lub ntuj qees ces tsis paub hais yog sib nraub sib tso es thov nej, nej txhob sib nraub sib tso na, ua me nyuam ntsuag txom txom nyem na. Ha, nws nyob nws ntawd txhob ziab ntawm ko, ib pliag qhuav mas nws yas xwb. Nim no pom muaj yim puav, niam muaj ib co txiv muaj ib co, niaj hnub sib ceg. Muaj ib nyuag phav rau niam los sib ceg, muaj ib phav rau txiv cov sib ceg. Yus pom mas yus tu tu siab, yus xav tias zoo nkaus yus lub neej no, thaum tseem yau, niam muaj ib co, txiv muaj ib co na. Tu siab tshaj li os ib tsoom me phooj ywg. Tej no ces lam muab daim kas xev kauv xwb os, yuav txog peb caug pom cov paj dawb no tawg, xav txog lub neej qub. Es thiaj tu tu siab xwb os. Hais thaum twg ces lub kua muag los xwb na. Dej khaub ncaws los tsis tau nrog luag hnav. Kuv tej txiv yuav yus ces tsis hais yuav zoo nkauj es lawv yuav yus na, yog txom txom nyem es lawv lam yuav yus xwb os. Tu siab tshaj li na. Tu tu siab lam quaj xwb os. Nej muaj niam muaj txiv, nej tsis muaj kev txom nyem. Nej muaj niam muaj txiv, nej tsis muaj kev txom nyem, nej tsis los kua muag, nej li peb. Me ntxhais niam tias quaj dab tsi? Ntxhais xeeb ntxwv niam tias tais koj quaj dab tsi? Kuv tias yog kuv tu siab es kuv quaj xwb. Lam muab tso saum huab saum cua na. Noj noj kuv, koj txiv, muab tshem, muab tshem, muab tshem, kuv twb ntxuav yuav tas. Tshem kuv tus thau mas xav luaj nyug, xu luaj ntug los yog xav luaj zeb xu luaj teb lauj. Noj noj, sawv ntxov no noj noj es twb xav kom tshav ntuj, tsuag ntxoov ntxoo los kiag ces no ntxiag xwb, koj muab tsis koob rau. Thau, tshav kub kub kuv, nws tseem tias tshav ntuj kub, nws tseem nqa. Tab sis kuv tias kom txhob ua li ntawd. Yuav tas xyoo tshiab yuav tawm tuaj, vas thib 19 ces lwm qaib ces muaj tej nyuag kauv laus twb taig no ntxuav pov tseg. Muaj cov niag kauv laus twb taig no ntxuav pov tseg, yuav cov kauv tshiab, yuav cov paj av tshiab. Tawm xyoo tshiab ces yuav cov paj av tshiab. 12 hlis ntuj no los ntuj tseem los nag kawg li thiab xyov. Muab ntxuav rau cov hav nyom no xwb puas yuav huv tais. Muab daim ntaub hauv tuaj pua. Muab ntxuav rau daim ntaub pua nram lub tsev taws nram no mas, daim ntaub nram no mas huv kawg ho. Daim ntaub dawb nram no ziab tshav ntuj ces ib chim ces mam yawg. Daim ntaub dawb nram no kuv muab pua los nag rau huv li os. No lub yog me nyuam tsev tab laj, muaj ob nyuag pob qhob noom nyob hauv no. Wb lub tsev loj tiag tiag mas nyob puag pem. Lub thib ib no yog tus kwv nrab, lub thib ob pem no yog tus kwv ntxawg, lub thib peb pem thiaj yog tus tij laug. Peb peb kwv tij nyob peb lub tsev no, ntxhais vauv thiab nkauj muam nyob nti sab pem lawm. Me nyuam tsev tab laj me aiv nyob qhov no, ob nyuag pob qhob noom tuaj tuaj pwm nyob qhov no. Ces ze kev dhau na, tsheb kev xwb ces ob hnub no tseem yuav los nag es paj av tsis tshua ncho los yog zoo ob hnub ntawm ib mas paj av ncho, koj ywg dej tas los ib ntsis tav su ces yeej ncho lug li ces. Tej nyuag twm tais rooj zaum tej nyuag no ces ntxuav tsis paub tas, yuav ntxuav li no xwb mas. Peb hnub ntxuav ib zaug, peb hnub ntxuav ib zaug tsis tau tas li. Nyob puag pem mas paj av thiaj tsis txog, nyob nram no ces kev av thiab ces me pam vov chaw pua, dab tsi los yeej ntub nag ntub pua av tas li cas. Neej no na, nyob puag pem qha puag pem hav zoov pem thiab, tsis muaj paj av tsis muaj dab tsi. Nyob puag pem hav zoov pem mus ua ib lub tsev nyob pem thiaj tsis nyuaj siab, tsis hnov tsheb khiav. Teb chaws Amelikas hais cov nyob puag pem tej roob lawm tias tsis yog cov txom nyem, nyob pem cov neeg muaj, noj haus lawv mam los yuav mus noj xwb ces lawv tsis xav nyob nram nroog. Tej no tsheb khiav muaj paj av thiab nrov muaj kev nyoob siab nyoob ntsws dhau lawm. Koj lub no wb ntim ntim su mus tod es muaj roj hnub muab rhaub dej tso, muab ntxuav thiaj li. Ua tas los yeej yog zaj qub ntag, lub ko muaj roj lub ko ib ntsis rhaub dej tso. Yuav loj tes thiab ne. Hnub no yog vas thib 15, lub 12 hlis ntuj 2025. Muab tib taig ntxuav qhov ntsis ces Thib 19 ces lwm qaib lauj, thib 19 lwm qaib ces Hmoob hais tias yog 30 no na yom, ces lwm qaib ces thib 20 ces xeb ib ntag no. Twb tas xyoo laus no las, tau xyoo tshiab, niaj xyoo ntev tsis ntev, ua luv tsis luv mas, ua vam yaj lub hnub lub hli mas khiav ceev kawg nkaus li, muaj dab tsi yeej meem ua. Peb cov laus ces ib hnub laus zuj zus ces twb yuav pais zuj zus thiab yuav cas li os. Cov hluas me nyuam yaus ib hnub loj zuj zus, cov laus ib hnub yuav pais zuj zus. Ntiaj teb no los ua tsov ua rog, yeeb ceeb los ua tsov ua rog, zaj txwg zaj laug yuav nphau toj nphau pes, zaj ceeb los ntshai, yeeb ceeb los ntshai li no yuav ua cas li. Yeeb ceeb los ua neeb mus txog pem ces lawv tsis kam mus dhia qaib thiab las, hais tias ntuj yuav pob thaum twg tsis paub, kom nyob nyias nyob nyias no ces rov qab xa neeb los rau pem tsoov vaj neeb coj los rau pem tsua vaj neeb lawm xwb ces tsis tau mus. Nim no dhia daj dhia luag li os, rau qhov tias xyoo no mas yeeb ceeb, yaj ceeb tseem tsis npaum yeeb ceeb thiab. Yaj ceeb mas tseem ntshai tseem heev, ho yeeb ceeb mas lawv twb paub tias av yuav pob qhov twg tuaj tsis paub ne, ho yaj ceeb mas yeeb ceeb tsis paub li, tos hnov xwb. Yuav ua qhov twg los ua li xwb. Koj rov tig los. Koj tuav pem lub hau, koj xib teg xwb. Paub hais lub ntuj ua tsov teb ua rog. Peb cov laus ces hauj lwm ntau ntau ces paj dawb sib tawg ib lwm, paj dawb sib tawg ib lwm. Cov neev taw cog liaj tseem nyob, twb hlais liaj cas. Tham li no na kwv tij phooj ywg na, ib ntsis muaj dab tsi mam rov qab tham dua. Ntxuav twj taig yuav tas ces mus noj tshais, ntshe yuav mus hauj lwm dab tsi lauj hnub no. Thib 15 no cov me nyuam mus muag yas tas lawm ces tshuav peb cov laus nyob tsev ces ib ntsis saib lawv puas sau yas los zom zaws ces muag yas na. Tham li no rau kwv tij sawv daws. Tuav tso tseg, koj tso noj tshais tso, noj tshais tso, yuav ua li cas los. Noj tshais na. Tag kis no ces kuv mus ua kuv cov no ces kuv qhov no ua tshais, tshais no nqaij ntses na. Nqaij ntses na, kuv ntxhais yuav puag tom no los. Cov ntses ua, ntses ua dej na, ntses nab toom no. Naj lib os, puas yog naj lib a? Tsis yog, lub tod tsis yog naj lib, lub fais tod tsis yog naj lib os. Lub fais tom no tod tsis yog naj lib os. Naj xiaj lauj. Naj xiaj ces naj lib, naj xiaj naj lib na. Tug naj lib na. Kuv xav tias ntshe naj xiaj nws muaj nws no, naj lib nws muaj nws no. Lawv ua tau lawv coj tuaj muag no ib lub 60. Kuv me ntxhais lawv mus puag tom no lawv yuav los. Ntawm wb noj, noj zaub tsuag ntxhoo nqaij ntses. Thaij no ib tsoom phooj ywg, ob peb hnub no kuv sawv sawv khaub ncaws kuv twb tsis tau thaij duab li os. Kuv tsis pom nej thiab kuv twb tsis khoom saib xov tooj li os. Xov tooj los kuv tsis khoom saib, lawv hu 890 xais los kuv twb tsis hnov txais li. Thaij no nyob zoo rau nej na, hnub no yog ib hnub zoo, thaum ntuj nti, kuv txog peb caug mas khwv noj khwv haus nrhiav dej nrhiav taws vij vij voog voog na. Thaij no na, nyob zoo rau nej os, mam sib ntsib dua na.